Qummoroortartut kusanarluinnaraluarlutik aamma ulorianartuupput. Nunattalu annersaani aqagu ukiutoqqami qummoroortarnerup nalaani anorersuassaaq, qummoroortarnerlu taamaalilluni suli ulorianarninngussalluni. Anorersuarujussuassappat uanga isumaqarpunga inuit qatsorsiigunikku aqaguanulluunniit utaqqigunut pitsaanerujorujussuusoq, sillimaniarneq aamma uagutsinnut pitsaanerussagami. Qummoroortartunik isumannaatsumik qanoq aallakaatitsisoqartarnersoq Qanoruumi aallakaatitsinitta naalernerani takusaqarfigissavarput. Ukioq manna Qanorooq kingulleq aallartinneqarput, isiginnaarluarisi. Qummoroortartunik aamma aallarniuteqassaagut, taakkuli allarluinnarmut tunngapput. Tassa qummoroortartut pingasunngornerup unnuaani Nuummi tillinneqartut Nuummi Nuussuarmi najugaqarfiit eqqannguini nanineqarput. Nanisiffiusullu eqqaani najugaqartup qummoroortartut 700 kiilut eqqaminni nanineqarsimasut tusaramiuk annilaarpoq. Qummoroortartut 700 kiilut politiinit Nuussuarmi nuniaffimmi quimiittut sisamanngornermi nanineqarput. Nuniaffimmilu najugaqartup tusaramiuk qaninaarlugit annilaarsimavoq. Annilaangaammarpunga taama qanitsigisimammat. Taava ersiummalaarlunga taamaaliortoqarsimasoq taama qanitsigisumik. Qummoroortartullu tillinneqarnikut 700 kiiluusut inunnut navianartorsiortitserujussuarsinnaapput. Ammartoorsimasuunik arlaatigut pisoqarsimasuuppat. Una toqqorsiviat ammaannavilluni ammarsimassagaluarpoq isalluni qaartoornerata kingornatigut taavalu ukua inissiat immaqa blokki eqqaaniittut pingasut sisamat tamakkersimassagaluarpat igalaap sequtserlugu qummoroortaat aallakaasimasuuppata ikuallanneq annertoorujussuusimassagaluarpoq. Qummoroortartunillu tillissimanermut tunngatillugu politiit inunnik arlalinnik tigusarinnissimapput. Massakkumuallartoq qummoroortartut 700 kiilut tungaannoortut nassaarineqarput tassunga suliassaq ingerlallugu. Saniatigullu inunnik tigusarinninnikuuvugut tassunga suliassaq ingerlalluni apersuinerit ingerlallutik. Bibiane Abrahamsen meeqqanilu pingasut qummoroortartut toqqorsimaffianniit 15 meterisut ungasitsigisumi najugaqarput. Ajutoortoqarpallu ajorluinnartumik kinguneqarsimasinnaagaluarpoq. Ikuallattoortoqassappat arlaannulluunniit ajutoortoqassappat uagutsinnut aamma eqqugaasinnaavat. Qummoroortartut tillinneqartut sinneri 800 kiilut suli nanineqanngillat. Ilisimasaqarsinnaasullu Nuummi politiinut saaffiginninnissaat politiit kissaatigaat. Nuummi politiit normoraat 70 14 48. Sunngiffimminni pinialuttartut 1700 ukiumi piniarfiusumi pisaminnik suli nalunaarsuisimanngillat. Inuussutissarsiutigalugu piniartut 400 pisatik aamma suli nalunaarsorsimanngikkaat. Taakkulu ukioq naatinnagu immersuisimanngikkuni piniarnermut allagartamik pisinnaanavianngillat. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfik immersuinissamut tuavisaarpalaarluni tusaasiutinut taama nalunaaruteqarpoq. Immersuisimanngikkuimmi suli angumerisinnaavat. Taamaaliorsinnaavutit Namminersorlutik-Oqartussanut saaffiginninnikkut imaluunniit nittartagaq sullissivik.gl aqqutigalugu immersuinikkut. Piniarnermut allagartat umiatsiaararsortunullu qaleralinniarsinnaanermut, saarullinniarsinnaanermut, nipisanniarsinnaanermut, kapisilinniarsinnaanermullu akuersissutit Namminersorlutik-Oqartussaniit akisussaaffigineqarunnaarlutik kommuniniit februaarip aallaqqaataani akisussaaffigineqalissapput. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfik taama nalunaaruteqarpoq. Tassa imaappoq sunngiffimmi inuussutissarsiutigalugulu piniarnermut allagartaqalerusukkaanni nutarterusukkaannilu kommunip allaffiginut februaarip aallaqqaataaniit saaffiginnittoqartalissaaq. Taamaappoq aamma aalisarnermut akuersissutit nutartissagaanni imaluunniit qinnuteqarusukkaanni. Ukiortaangajaleqaaq, ukiortaamilu aamma oqalugiartoqartarpoq. Illit Naalakkersuisut siulittaasorigaluarpatsit qanoq oqassagaluarpit? Nuummi pisiniarfinni naapitagut oqalugiartippagut. Naalakkersuisulli siulittaasuatut oqalugiartuusaarnissaq ajornaatsuinnaanngilaq. Ilaquttammi asasallu innuttaasuniit eqqaaqqajaannarnerupput. Oqalugiannginnermi piareersaanerit kusassaanerillu kingulliit piareerneqarput. oqalugiaatissarlu piareersarneqarluni. Asasakka Kalaallit Nunaanni innuttaasut tamassi. Ukiutoqqamik pilluaritsi. Naalakkersuisut siulittaasuattut. Naalakkersorlusi ukioq manna 2016-imi. Naalakkersorlusi nuannertorujussuuvoq. Ukiumi pereersumi eqqaamasassat ikinngeqaat. Ajunngilaq. Misigisara nuannernerpaaq taanna tassaatippara. Nuumminngaanniit nammineq umiatsiatsinnut Uummannamukaratta ernikka marluk ilagalugu uigalu. Uannut pingaaruteqarnerpaasimavoq inuttusiuariarnissara. Aamma piviusunngortippara sulissutigalugu. Aammali ukiumi nutaami neriuuteqartoqarpoq. 2017 qanoq neriuuteqarlunga neriuppunga. Neriulluarpunga. Qujanaq. Oqalugiarnermi qujassutissat mininneqassanngillat. Suuluaraq nuliaralu. Taakkua pingaarnerpaappoq. Ukiumi qaangiuttumi qujallunga ukiortaarsiorluarnissaanut kissaappakka. Tamassi qujanarujussuaq. Ukiortaarsiorluarnissamullu kissaassinerit ikigisassaanngillat. Ukiumi nutaami iserluarnissassinnik kissaallusi. Angusaqarluarnissassinnik siunissami qaammasumik kissaappassi. Kikkut tamarmik nalunngisakka. Ukiortaamik pilluaritsi. Ukiortaamik iserluaritsi. Kassaalummut Naalakkersuisullu siulittaasuusaartorpassuarnut qujavugut. Nalunaaqutap akunneri 29 qaangiuppata ima amerlasuusugut qummuroortartussaajunnarsivgut. Qummuroortartulli kusanaannaratik ulorianarsinnaapput ingammik anorersuassappat. Ataguli qummuroortartut assigiinngitsut isumannaatsumik qummuroortinniariartigit. Qummuroortartulinnginnermili. Isarussat aallartitsileraangassi tamatigoorluinnarmik atortassavasi. Taavalu raketti aallanngitsoortoq orneqqittassanngilarsi uningatiinnartassavarsi. Taanna. Ullutsinni qummuroortartut assigiinngitsut amerlaqaat. Taamaammat aamma qanoq qummuroortinnissaasa ilisimanissaat pingaaruteqarpoq. Batteri taamatut aallartikkaanni sivitsoreerpat aatsaat ornillugu pitsaanerpaarpaasarput. Ikerinnakku unittoorsinnaasaramik aamma batteri ilai. Taamaattumik mianersuutassarujussuupput batterisersuit aamma. Taamatut uterteqattaalaarlugu pigaanni pitsaanerpaavoq. Imatut sakkortuumik mangukkaanni uninngaannavissinnaagami uanilu qaartoorluni. Qummuroortitsinnginnermi silasiulaarnissaq pingaaruteqartut ilagaat. Imatut taavalu aallartissaanni anoraa apeqqutaalluni aamma assumut aallartitaraanni pitsaanerujorujussuuvoq. Oqqumut aallartikkaanni uunga killormut aallariataarsinnaasaramik. Nuummi sila anorlerluni aallartereerpoq. Kitaatalu sineriak tamangajammi aqagu aamma anorersuartussaalluni. Taamaasillunilu qatserisartut kajumissaaruteqarput. Inuit kaammattorsinnaavakkit imatut anorersuassappat qummuroortanngikkaanni pitsaaneruvoq. Qummuroortassaanni taava inissiat 100 meterimik ungasitsigisaraat pinngitsooratik inatsisaajamik taannartaa. Taamatut aallartitsissaanni. Kisianni anorersuarujussuassappat uanga isumaqarpunga inuit qatsorsiigunikku aqaguanulluunniit utaqqigunik pitsaanerujorujussuussaaq, sillimaniarneq aamma uagutsinnut pitsaanerussaaq. Ukioq manna immiussinitsinni kingullermi teknikererput Mati Moordillu aamma tupatsitaapput. Nipaannarsuani. Qummuroortartussagaanni mianersortariaqavikkami taavalu aqagumut ukiutoqqamit silassami ilimasaarut saariartigu. Qummuroortarfiullu nalaani silatta annersaani nunatta annersaani sila anorersuassammat mianersornissaq soorlu ilanngutassiami takoriikkatsinni oqaatigineqarpoq. Siullermik Qaanaami sila atoruminarnersaassalluni erseqqarissaaq 20-t missaanni ississalluni. Upernaviup Qeqertarsuullu Kangiani suffarinngikkuni natsimanissaaq ullup aallartinnerani nuiaqqaalaariarluni nuississaaq unnunneranilu nittaallertassalluni. Marluk qulillu akornanni ississangatinneqarpoq. Kitaata sinnerani anorersuartut sakkortutigisumik anorersuasarluni anorsarinngikkuni natsimanissaaq nuiassaaq nittaanngikkunilu masannartuliussalluni. Isseqaranilu kianngikkuni tallimanik ississaaq. Taavalu Kujataani nuiassaaq nittaanngikkuni masannartuliussalluni. Aamma tamaani sakkortuumik anorersuasarluni anorsarissaaq isseqaranilu kianngikkuni sisamanik ississalluni. Kiisalu Tunumi sila atoruminarnerulluni nuissertassaaq arfinillit 12-llu akornanni ississalluni. Taamaalilluta ukioq 2016-mi Qanorooq kingulleq naanialissavarput. Suleqatikka sinnerlugit isiginnaartartugut ukiumut qaangiutilersumut qujaffigerusuppassi. Ukiortaamut isertuatsamaarniaritsi. Ukiortaamut ikerluarniggassinnik kissaakkissi ukiumilu nutaami takuss.